Good evening, lovely audience. Thank you for joining in and welcome to Carnival of Hope Season 6 powered by Deep Parenting. This is something very special. We started Carnival of Hope during the time of COVID when everybody else and all of us were actually finding hope in a little peace here and there amidst all the chaos across the globe. So, Carnival of Hope brings in a lot of events for all of us. So, we talk about from toddlers to teenagers. Basically, Carnival of Hope is परवरिश से परिचय तक की जर्नी को कवर करता है. And one of the elements of Carnival of Hope is Deep Parenting League. Here we talk about challenges, problems, and most importantly, the solutions for the challenges that we as parents have to face. So, topic of the day is turning sibling conflicts into connection. Before we dive deep into this, there are a few rules of the house. One, please turn on the camera if possible, because the more you are present, we are more connected. Two, please keep yourself muted just in case you have any question or a concern or any sharing. Please raise your hand or type in the chat box. We promise we'll get back to you on the same. Rohitji, because you are driving, you may please turn off your camera for safety reasons. Thank you. Thank you very much, ma'am. Yes. Safety is an important concern for all of us here. And I would request all of you to stay muted as much as possible. We'll be mindful of our mics so that all of us stay in the rhythm. Before we begin, I would want you to listen to a very small song. I am sure we will be relating to it. And here we go. I'll smack you a lot and then you always hit back. We fought so many times I'm starting to lose track. We've had so many years just tolerating each other. I did a nice gesture for you, you thought I'm pranking you too. What do you mean to? Answer me, what the hell did you do? It's nothing you said, so in return I hit your head and ran away. We don't see eye to eye and we fight 23-7. But if anyone makes you cry, was one person straight to heaven. Cause the only person who can make your life a living hell is me. No one can compete. I was doing this when we were only 3. I'm a pro at making trouble, even mom can't see. Then I'll blame it on you, cause they never blamed me. You are my sibling and I'll never show affection to you, cause I'll just show it by annoying you 30 times a day. Okay. So, one, I want to know, as a child, or now that we are all fully grown adults, how many of us do not fight with our siblings anymore? If you still do, write yes, yes, yes in the chat box. Purva saying not anymore, we have found peace. I do fight. We do. Retire saying still we do. No fights, just arguments. Okay, so we've grown up now. No physical fights, but just verbal arguments. That's a sign of wisdom. Great. Okay, so we have few people who doesn't. Lovely. So Kumari Pradhan doesn't fight. Super awesome. Now, so before we begin, I just want to say something honestly. Today's session is not about raising siblings who never fight.
I repeat, today's session is not about करेंगे आई कर लिए थे people who never fight. Okay? Because if we have two children under one house, in under one roof, in a house, conflict is almost guaranteed, right? And this is something interesting. So at times children can fight over toys, cushions, remote controls, and occasionally, just occasionally, the exact invisible spot on the sofa. They can fight over invisible spots also on the sofa. I request all the esteemed audience and members here to keep yourself muted. Thank you so much. Now, and I want this session to be highly interactive. There is no preaching in the session. So in the chat box, I want you to write one sibling challenge that you're struggling with the most at home. Could be, I'm just giving you one example, hitting. Now I want you to write the sibling challenge that you're facing at home. Sharing. Okay, sharing is one common challenge. Comparison, the devil. Root talks, dominance. Hitting, teasing, comparison, making them understand the situation. Oh my God, that's the toughest. Sharing chores, yes, as they grow up. Making irritated also, teasing, overpower, a bit of jealousy, yes. Jealousy, misuse of language, language code of conduct. All right, so we have a lot of challenges and we're going to harp on them one by one. Now, honestly, tell me something. Are the conflicts really about a toy? Are these conflicts, rivalry, fights, arguments, are they about toy? If no, what are they about? अगर सिर्फ खिलौनों के लिए ही बच्चे नहीं झगड़ रहे हैं तो बच्चे क्यों झगड़ रहे हैं? क्यों झगड़ रहे हैं? डिवाइडेड अटेंशन के लिए झगड़ रहे हैं, राइट? ओके, एक्सेप्टेंस एंड यू डोंट वांट टू शेयर, इसलिए भी झगड़ रहे होते हैं, राइट? So basically these rivalry, these conflicts and these fights are about emotional safety, belonging, fairness, attention, yes, and most importantly, connection. These are the underlying reasons जिनके लिए झगड़े हो रहे हैं. Now, tell me, I would like to rivalry begin? Where does sibling rivalry begin? शुरुआत कहाँ से होती है इस लड़ाई की? Oh, this is in Hindi. This is not in English. This is in Hindi and English both. Oh, sorry, ma'am. Sorry, I was talking to my friend. I'm very sorry. Okay, so जल्दी से बताएं मुझे, ये जो बच्चों में हमारे भाई बहनों में झगड़े होते हैं उसकी जड़ कहाँ से शुरू होती है? उसका बीज कहाँ से सो होता है? Lack of emotional regulation, lack of emotions. चलो, parental behavior. Yes, comparison, no essence to personal touch, lack of connection. Comparison is another example. Yes. So sometimes sibling rivalry starts before the sibling even arrives. I hope you're connecting with this. I'll repeat again. Sometimes sibling rivalry starts
before the sibling even arrives. Now, when a new baby enters the family, the older child's entire emotional world changes. उसकी इमोशनल सिक्योरिटी और सेफ्टी एकदम एक स्टेक पे आ जाती है. So, how many of you as parents noticed behavioral changes in the older child after the younger one was born? If you have, type child in the chat box. If you have noticed this behavioral change in your older child after the younger one was born, type child in the chat box. Yes, and I am also one amongst them, so I am also going to write child in the chat box. Awesome. Okay. Now, the child is not only adjusting to a sibling, the child is adjusting to sharing the emotional space. Okay, तो ये यहाँ से शुरू होती है sibling rivalry. I request all of you to be mindful of your mics one more time. Thank you so much. और इस सारे दौरान में knowingly, unknowingly, consciously, unconsciously, we make a few common mistakes. And what do we usually say? जब एक छोटा बच्चा घर में आता है तो हम एक बड़े बच्चे को यूजुअली व्हाट डू वी से? तुम तो बड़े हो, यू द ओल्डर वन, तुम तो समझदार हो. समझदार होने के लिए पढ़ना लिखना जरूरी नहीं है, सिर्फ बड़ा होना जरूरी है, मुझे ऐसा लगता है, क्योंकि हम हर बच्चे को यही कहते हैं, तुम तो बड़े हो, तुम समझदार हो. डोंट बिहेव लाइक अ बेबी. ये एक बहुत ही पॉपुलर स्टेटमेंट है कि हम बच्चे को बोल रहे हैं कि तुम बच्चे जैसा बर्ताव न करो. She is small, he doesn't understand. So ये एक बेसिक से कॉमन स्टेटमेंट्स हम बना देते हैं बच्चों की लाइफ में जब ऐसा कुछ बच्चा अपनी इमोशनल स्पेस को शेयर करने के लिए इनसिक्योर फील कर रहा है या इंटिमिडेट हो जा रहा है या उसे समझ ही नहीं आ रहा है कि अभी तक दुनिया में वो सबसे अहम था, अब कोई एक नया आके उसकी जगह ले रहा है. So that is when sibling rivalry actually starts. So instead of telling the child these statements, एक better approach हो सकता है. और वो better approach आता है using right words at the right time. Using right words at the right time. So इस situation में जहां अगर मैंने बच्चे से कह दिया कि you the older one, तुम समझते हो, he is little, he doesn't understand. So instead of dismissing the difficult feelings of the child, we should acknowledge them. So the simple sentences with which we can replace are actually, you miss mama time. Because naturally the mother is giving more time to the little one. तो इसीलिए वो बच्चा मिस कर रहा है. So just saying this to our child that I know you miss mama time, or asking the child, are you missing mama time? Things feel different now, right? Yeah. And it can be hard when babies need so much attention. छोटे बच्चों को तो टेंशन चाहिए ही ना, हमारी केयर एंड एवरीथिंग, दैट इज व्हाट वी हैव टू गिव. बट वो बच्चा जो 2 साल का है या 3 साल का है या 4 साल का है will not be able to understand this, क्योंकि उन्हें लॉजिक नहीं समझ आता है, उन्हें इमोशंस समझ आते हैं. अब यहाँ से शुरुआत होती है. in few of the answers in the chat box, I came across jealousy. Right? And this is here. So children, they do not become jealous because they are bad. No. They become jealous because they fear losing connection.
दैट इज वाई दे फील जेलस. तो सबसे पहले तो हमें बच्चे के साथ में बॉन्ड को बिल्ड करना होता है. सो I am sure all of us prepared our older child to welcome the little one. But we might have missed on something here. Might have missed on something here. So we should prepare children not only for a baby arriving, but for a relationship arriving. So जब ये रिलेशनशिप अराइविंग वाली एलिमेंट मिस हो जाती है तो वहां से भी बॉन्ड लूज होने लगता है हमारा. अब बच्चा थोड़ा सा बड़ा हो रहा है. नाउ दिस लिटिल वन इज वेरी क्यूरियस. ही विल बी टचिंग एवरीथिंग, हैंड्स ऑल ओवर, स्पेशली अपने बड़े भाई या बहन की चीजों पे, राइट? So now what happens is the baby starts touching the older siblings, say for an example, blocks. And immediately वो बड़ा बच्चा, ये मेरा है, don't touch it, go away, मम्मा इसको देखो, things like this. ये एक instant response होती है बच्चे की, ये reaction होता है. And as a parent, we end up saying, he's just a baby. और यहाँ पर एक छोटी सी इंसाइटफुल बात बताऊंगी मैं आप लोगों को. When a child's boundaries are constantly dismissed, यहाँ पे उस बड़े बच्चे ने एक बाउंड्री बनाई है कि वो अपने ब्लॉक से खेल रहा है तो कोई उसके बीच में नहीं आ सकता है. But we dismissed it saying he is just a baby. So पहली रिसेंटमेंट वहीं से ग्रो होनी शुरू हो गई है. तो अब इसके लिए एक बेटर रिस्पॉन्स क्या हो सकता है? इसके लिए एक बेटर रिस्पॉन्स हो सकता है, I know you're upset because he touched your blocks. I know you are upset because he touched your blocks. And the baby is curious and learning. क्योंकि वो छोटा बच्चा भी तो क्यूरियस है ना सीखने के लिए, और वो बड़ा बच्चा ऑब्वियसली अपसेट हो गया है. We are not taking sides, right? Let us understand this. भले ही वो छोटा बच्चा 8 महीने का ही क्यों नहीं हो, but we are not taking sides here. Now the little one is curious, so we validated the little one's emotion. The older one's affected and upset because उसके blocks को touch कर दिया. Now both children matter. And sometimes children don't even want the toy until the sibling touches it. वो 3 दिन से कहीं एक कोने में पड़ा होगा, एक ने छुआ, अचानक से उस टॉय को इतनी इंपॉर्टेंस मिलने लग जाती है. उसके पहले तक वो किसी को नहीं चाहिए था, राइट? ऐसा होता है, हुआ है, मैंने एक्सपीरियंस किया है ऐसा, राइट? नाउ शेयरिंग वाज अगेन another burning response in the chat box. So one child is happily playing and the other one suddenly wants that exact toy. Now, तुम बड़े हो, तुम दे दो. No, a complete no. वो छोटा है, वो नहीं समझता है, उसे दे दो. 4 साल का बच्चा जो अपने 1 साल के बच्चे को ये नहीं देना चाहता है, हमें ये समझने की जरूरत है कि वो भी सिर्फ 4 साल का है, वो बच्चा है, वो सिर्फ 1 साल के बच्चे से थोड़ा सा बड़ा बच्चा है. That we have to understand. अब हम इसकी जगह share it right now or give it to your little brother or give it to your little sister, इसके जगह पे हम क्या कह सकते हैं? He is still using it. You can have it when he is done. जब वो खेल लेगा तब वो तुम्हें दे देगा. And in the meantime, we can tell the little one that, would you like to find something else to play with in the meanwhile? What we did here, हमने बच्चे को सिखाया है पेशेंस जरूरी है, बाउंड्रीज भी बहुत जरूरी है, इमोशनल रेगुलेशन भी की हमने बच्चे की, और साथ में वेट करना भी सिखाया उसे. सिर्फ ये एक छोटा सा कहने से ही
दोनों बच्चे ये समझ गए कि वो जो कर रहा है वो इम्पोर्टेंट है, और छोटे बच्चे को भी ये समझना जरूरी है कि रोने से, चिल्लाने से, मांगने से उसे नहीं मिलेगा। नहीं तो वो यही सीखता है। इट बिकम्स, द चाइल्ड फील्स एक्सट्रीमली पावरफुल व्हेन द चाइल्ड नोज कि रोने से मुझे चीजें मिल जाएगी। The next burning point was comparison. Comparison. Now, how many of us had, not intentionally, but said, your sister is more responsible? या फिर, why can't you be as calm as him? Or maybe, he always keeps his things back. Kabhi knowingly, unknowingly, have we said this to our child? If yes, write why in the chat box. Rohit ji, you raised hand. You want to share something? In the meantime, I would request whoever's mic is on, please turn it off. Yes, ma'am. Good evening. Good evening, Rohit. Yes, yes, ma'am. Definitely, I want to share something. That like my elder son is in 12th class and younger one is in 5th class. Still, there is a huge fight between both of them, and the reasons are very silly. Like, my elder one is little bit introvert, and my younger one is little bit extrovert. So, मतलब usually इनकी fight किस चीजों पे होती है? क्या भी बड़े वाले ने मेरी चीज ले ली, ठीक है, छोटे वाले ने मेरी चीज खा ली, ठीक है। जो एल्डर वन है ना, वो क्या करता है, यूजुअली उनको जो भी कुछ खाने पीने की चीज मिलती है ना, ही यूज्ड टू हाइड दोस थिंग्स, एंड द हैबिट ऑफ यंगर वन इज टू टू जस्ट टू फाइंड आउट दोस थिंग्स एंड जस्ट टू ईट देम, दैट्स इट। एंड एक बहाना मिल के लड़ने का। और ठीक है, आई एग्री विद ऑल योर थिंग्स, बट द थिंग इज दैट देयर इज अ ह्यूज डिफरेंस between my 6.5 year gap is there. So how to handle all these type of things. Yes, thank you for sharing your concern, Rohit ji. We will come to your concern one by one. और ये आमतौर पे ये बड़ा ही लाजमी होता है कि इट इज एज डिफरेंस कितना भी हो जाए। यही मैंने कहा था कि वो 12 साल वाला बच्चा भी बच्चा ही है और 6 साल वाला बच्चा भी बच्चा ही है। अभी जो 12 साल वाला बच्चा है उसके अपने अलग चैलेंजेस है, एंड द 6-year-old child has different challenges here. So now one is food is for, यहाँ पे हम बच्चे को एक धीरे से समझा सकते हैं कि फूड जैसी चीज को हम छुपाते नहीं है। इट इज फॉर एवरीवन टू ईट। आपको जब मन करे आप खाओ, छोटे भाई को जब मन करे तब वो खाए, एंड यहाँ पे नोबडी इज काउंटिंग। यूजुअली फूड पे ये भी झगड़े होते हैं, यू गिव हिम मोर, I got less, you gave him 2 pieces, you gave him big piece, you gave me a small piece, right? तो यहाँ पे हम नॉर्मली ये कहते हैं कि नहीं, हमने तो सबको इक्वली दिया था एज अ पेरेंट, पर यहाँ हम ऐसा कर सकते हैं, आई सी यू फील लाइक हैविंग अ लिटिल मोर, आर यू स्टिल हंग्री, डू यू फील लाइक हैविंग 1 more piece? तो अगर हम ये इतनी छोटी सी बात को हम अगर इस तरह से उसे समझा दे कि हाँ, जब ये बात आ रही है, 1, food is for everyone to eat, so it stays where it is supposed to be, तो ये आपको बच्चों को बताना होगा। 2, अगर ये उसको ज्यादा दिया, मुझे कम दिया, उसको बड़ी चॉकलेट दी, मुझे छोटी दी, तो उसके लिए एक सिंपल सा सोल्यूशन यही है कि डू यू फील लाइक ईटिंग अ लिटिल मोर? तो अगर उसे थोड़ा ज्यादा चाहिए तो वो ले लेगा। प्रॉब्लम यही है कि शायद उसे खाने भी नहीं है, और बस उसे ये दिख गया कि भैया को बड़ी मिल गई है मुझसे, सो दैट इज अ प्रॉब्लम हियर। And we will come to more of these. We have a section where we talk about teenagers, because your elder one is a teenager now. So हम उस section में आपके next question को मैं जरूर आंसर करूंगी। Yes, someone else raised a hand. Yeah, it's Shirley Gohil. Yes, Yes. ma'am. No, actually, before sir said something, you had asked a question, so I wanted you to repeat that question because you said put something in the chat. I couldn't get the question, that's why I raised my hand to repeat the question, please.
Ma'am, you asked some, Vinita ma'am, Yes. So I asked a you asked a question. question. Huh. Yeah, so my question was on comparison. So that's the next one that we'll be taking up now. So about comparison. So knowingly, unknowingly, kabhi have we told our child that your brother is more responsible, your sister always keeps her things back, she is more organized. Why can you be not like him or her? क्या हमने कैसे कभी भी, not with an intent or could be with an intent, told this to our child ever? If yes, write why in the chat box. So I have got a few responses of why in the chat box. Yes, we don't mean it, but yes, we have at some or the other point have said this to our child. Now, अगर हम कंपैरिजन करें और मैं कह दूं उस बच्चे को कि देखो उसने तो स्कूल से आके शू रैक पे रख दिए हैं, बट यू हैव नॉट केप्ट इट, temporarily the child will go and keep it back, but this is not a routine obedience. ये एक temporary routine setup जैसा होगा, but this doesn't mean we have instilled this habit in the child. ये हमने किया कंपैरिजन दूसरे बच्चे का नाम लेके उसके सामने. लॉन्ग टर्म में दिस इज गोइंग टू डैमेज द सिबलिंग कनेक्शन, एंड नॉट जस्ट सिबलिंग कनेक्शन. कंपैरिजन kills all sorts of relationship. सारे relationships को comparison खत्म ही करता है. Now, when we keep comparing our children, one becomes the smart one और एक हो जाता है डिफिकल्ट वन. अब ये डिफिकल्ट वाला बच्चा कौन है? जो कंपैरिजन से अफेक्टेड है, और वो अब वही काम करेगा जिससे उसको और ज्यादा अटेंशन मिलनी चाहिए, राइट? सो यूजिंग अ बेटर लैंग्वेज is the prime insight, is the prime logic, और एक सरल तरीका यही होता है हाउ वी आर टॉकिंग टू आवर चिल्ड्रन. ओके, नाउ एक हमने कह दिया बच्चे को यू आर केयरलेस, हो जाता है तुम बिल्कुल अपनी चीजों का ध्यान रखते हो, यू आर केयरलेस. इंस्टेड ऑफ दैट वी कैन से दैट I noticed you forgot to keep the keys back. बच्चा स्कूल से आके Vinita, you can continue. I have muted her. Thank you so much. Will you please repeat that because we couldn't hear? Yes, I'll repeat that. So what happens is we have to reframe our words and we have to use better language. Instead of saying you are careless कि वो स्कूल से आया और अपने जूते वहीं छोड़ दिए या मोजे वहीं निकाल के रख दिए, instead of saying you are careless, a better language can be I noticed you forgot to keep your shoes back. हमने यहाँ बच्चे को ताना नहीं मारा, हमने यहाँ बच्चे की गलती नहीं दिखाई, हमने बस बच्चे को ये एहसास दिलाया वेरी पोलाइटली एंड सटली कि अरे तुम जूते रखने भूल गए, सिर्फ याद दिलाया हमने, राइट? सो दिस वर्क्स बेटर. इंस्टेड ऑफ सेइंग देखा नहीं तुम्हारी बहन ने कैसे जूते अंदर रख दिए, तुम नहीं रखते हो या तुम क्यों नहीं रख पाते हो. सो ये जो कंपैरिजन आता है, आफ्टर ईटिंग योर ब्रदर ऑलवेज कीप्स द प्लेट इन द सिंक बट यू नेवर डू. सो वी कैन ऑलवेज हैव, बिफोर telling anything to a child, we should first frame that sentence in our head and heart. This really works. We should take a pause of 3 seconds minimum to respond or react or reply to a situation. Now, a comparison though is never ending. Another common is like the cleanup fight. How many of you face this cleanup fight that I did not play with that toy? He took it out. I already cleaned my toys. I put my toys back. I wasn't playing with it at all.
If you face the same, write toy in the chat box. Write toy in the chat box. So Rabia has a question. What if the child is careless every time and for everything in spite of reminding many times? Now again, it depends on how we are reminding this to our child, Rabia. Okay, now if a child is not doing this after repeated reminders, one, we have to find out the reason. Let us ask the child. Say, for an example, the child after studying does not keep his books back. और आपने रिपीटेड रिमाइंडर्स दिए उसके बाद भी नहीं. So let us ask the child, do you find it difficult to keep your books back after you have finished studying? I see you were studying very hard, but let us keep our books back. If we use these words, or maybe the child needs support. कभी कभी ऐसा होता है कि बच्चा अकेले नहीं करना चाहता है, अगर हम उसके साथ थोड़े दिन करें. If we do it with the child, okay, I will help you keep your books back. Let us try this and let us do this together. Maybe then we are instilling this habit in the child. If we have not been doing this, Rabia, let us try doing this. The touch. Yes, we will come to this. उसने मुझे पहले छुआ, उसने मुझे पहले छुआ, उसने पहले hit किया. We will do this. So now coming back to our cleanup fights. Okay. So now what happens is sometimes this cleanup time becomes a courtroom debate also. So the better response to this can be, I noticed you already put your blocks and puzzle pieces away. अगर एक बच्चा ये कह रहा है या हमारे दोनों बच्चे ये कह रहे हैं कि मैंने तो मेरे टॉयज रख दिए, I kept my toys back, I kept it nicely, he did not keep it nicely. So the simple statement that can clarify this chaos is, we still need, what still needs to be done together. What still needs to be done together. अगर और टॉय बिखरे हैं, no one's volunteering, so we have to tell them, अभी कुछ और काम बाकी है जो साथ में करना है. You may also join the gang. Or now they have got a clear clue that there is something left which has to be done together. All right? So now, another burning sibling rivalry problem is you love him more. आप मुझसे प्यार नहीं करते हो, आप दीदी को ज्यादा प्यार करते हो, आप भैया को ज्यादा प्यार करते हो. If you have faced this, write love in the chat box. I think I'll be the first one to write this. Love. ये है ना एक बच्चे का, एक सिबलिंग का सबसे बड़ा घाव है, गहरा घाव है. It is the deepest wound. You love him more. Now, children do not understand logic because children measure love emotionally. They will not understand वो छोटा है या उसे ज्यादा जरूरत है मेरी. They will never understand this. And let us not try and make our child understand the same. और एक दूसरी बड़ी गलती जो हम एज अ पेरेंट करते हैं वो ये है कि आई लव यू बोथ इक्वली. तुम दोनों मेरे लिए बराबर हो. नो, द चाइल्ड डजंट वांट टू नो दिस. अगर ये बच्चे को पता होता, ही वुड हैव नॉट कम एंड टोल्ड यू एट द फर्स्ट प्लेस कि आप उससे ज्यादा प्यार करते हो. राइट? सो दिस चाइल्ड इज एक्सप्रेसिंग हिज और हर हर्ट ऑलरेडी. और एक बात बोलूं, आप कभी भी दोनों बच्चों को बराबर प्यार नहीं कर सकते हो. थिंक ओवर इट. Think over it. Now, you definitely do, but equal, we need to think about it. There's a one just hidden pun in it. Okay? So, we have to figure out on our own. Now, what can be a better response
if my child comes and tells me you love the other one more than me, right? One, to validate the child's feeling. वो जिस चीज के लिए आया है उसकी फीलिंग को हमें पहले वैलिडेट करना है. यू फीलिंग हर्ट राइट नाउ. बच्चा बेचारा बहुत परेशान है इस बात को लेके बिकॉज ही हैज फेल्ट इट मे बी नॉट जस्ट वंस बट मेनी टाइम्स, इसीलिए वो आके हमसे ये कह रहा है. और मे बी वी कैन से दैट यू वांटेड मोर टाइम विथ मी और यू फेल्ट लेफ्ट आउट. ये बेसिक रीजंस होते हैं जब बच्चों को लगता है कि अब उनका प्यार, हमारा प्यार उनके लिए कम हो गया है. Only just saying this will make a lot of difference here. एक छोटी सी स्टोरी सुनाऊंगी यहाँ पे. So I have two boys and we were recently traveling and during the travel both my boys wanted to listen to their own choice of music. So मैंने बोला we will take turns. उस समय के लिए तो सॉर्ट हो गई. But now slowly what happens about even taking turns is कि एक स्कोर कार्ड हम काउंट करते रहते हैं. And in relationship, scorecards count नहीं होते हैं. Now the child is saying, last time he got one extra. Now it is my turn. He got more. ये तो होना ही है. So while on the way when this actually started happening, so I just realized that they need more than being fairness. Equality और fair होने से थोड़ा सा ज़्यादा होने चाहिए. They also need flexibility. They also need empathy, patience, और सबसे important, disappointment tolerance. The ability to tolerate disappointment. So, before making every relationship a scoreboard, we should start working on the connection. क्योंकि जितने हम स्कोर बोर्ड बनाएंगे एक रिलेशनशिप में हमारे कनेक्शंस स्लोली डिसअपियर होते जाएंगे. Another प्रॉब्लम सिबलिंग राइवलरी की एक और जो रीजन है वो है हिटिंग, बाइटिंग, फिजिकल फाइट्स. नाउ let us talk about the moment that triggers every parent. पुशिंग, थ्रोइंग, बाइटिंग, हिटिंग, सबसे ज्यादा हमें यही ट्रिगर करता है. और उस समय हम पेरेंट्स, उसने मुझे पहले मारा, उसने ये पुश किया, उसने ऐसा किया, मैं तो कुछ नहीं कर रहा था. द चिल्ड्रन विल से दिस और हम एज अ पेरेंट बन जाते हैं डिटेक्टिव्स, लॉयर्स, जजेस, कभी कभी तो रेसलिंग रेफरीज भी. राइट, हैज हैपेंड विथ मी अ कपल ऑफ टाइम्स. और उसने मुझे एक बार से ज्यादा मारा, so, इसलिए मैंने उसको 2 मारा. Now nobody has kept a record of hitting. I was not doing anything. I was just sitting. He just came and he hit me. Now nobody knows what happens. So in such situation, when there is a physical fight, the first response from us should be safety. So we need to separate them calmly, and we have to at the same time firmly tell them that I will not let you hit. So we are creating a boundary as well. So safety हमारा पहला first job होता है. Second step जो हम यहाँ पे कर सकते हैं, which is regulate first. When children are emotionally overwhelmed, they cannot regulate. So that is the time as a parent we should avoid lectures, shouting, humiliation. तुम हमेशा ऐसे करते हो, तुम्हें कितनी बार बोला है, क्यों मार रहे हो, तुम्हें नहीं मारना चाहिए. We should stop doing that. That's the second step, right? बच्चे क्यों हाथ उठाते हैं, या क्यों बाइट किया, या क्यों पुश किया, या क्यों चीजें उठा के फेंकी? जब उनको इतना गुस्सा आता है और वो ऐसा करते हैं तो उसमें सबसे अहम बात ये होती है कि उनके पास वर्ड वोकैबुलरी नहीं है टू एक्सप्रेस. When children are at loss of word,
words, that is when hitting, pushing, throwing things, physical होना शुरू हो जाते हैं वो बच्चे. So we need to name that feeling. You felt angry? You didn't like waiting? You felt left out? तो यही सारे रीजन होंगे आमतौर पे जिसके कारण बच्चा हिट कर रहा है, बाइट कर रहा है और थ्रोइंग थिंग्स, और ही इज एंग्री. So we need to help the child to name that feeling. And उसके बाद में भी लेक्चर नहीं देना है, ठीक है. और सबसे अहम, नो फोर्स्ड सॉरी. We have to ask the child that now it is time to teach and repair. जो हो गया वो हो गया. Now we need to teach and repair. And what are the things we can do? So instead of saying, say sorry, you were at fault, we don't know who's at fault. Or maybe we know who's at fault, right? So we simply say that, how can we make things better? अब झगड़ तो लिए, झगड़ा भी खत्म हो गया है. How can we make things better? So maybe repair looks like helping, could be hugging each other, maybe doing some activity together, maybe drawing, rebuilding, using kind words. So hitting is not the real problem. Lack of emotional regulation is, lack of word is. ठीक है, तो ये ही एक अहम रीजन है फॉर हिटिंग. बहुत strongly during these fights, children end up saying, I hate you, I don't love you at all. Do they really mean it? They don't. They don't. So children often use strong words with very strong emotions. Why kids hit their mother more? क्योंकि वो ज़्यादा accessible होते हैं सभ्यता, क्योंकि हम ही ज़्यादा उनके पास में accessible होते हैं. यहाँ पर एक छोटा सा एग्जाम्पल दूंगी. बच्चे जब किसी और के साथ होते हैं ना, तो वो एकदम अपने बेस्ट बिहेवियर पे होते हैं. When they are outside, they are at their best behavior. बट और अगर हम किसी काम के लिए कभी चले गए और हमने बच्चे को बोला है कि I'll come back in 2 hours, the child is at his or her best behavior. But the minute we step in the house, they start crying. और जो केयर टेकर है उनको लग रहा है कि अभी तो इतनी अच्छे से था, अभी इसको क्या हो गया है, मम्मी को देखते ही रोने लगा. और ये हम मम्मियों ने आमतौर पे ये सुना ही होगा, तुम्हें देख के ही इतने नाटक करता है, मेरे पास तो अच्छे से रहता है. In those 2 hours, there were so many times the child might have thought about you, have wanted to share things with you, और जो केयरटेकर ने बोला वो नहीं करना चाह रहा था, फिर भी उसने किया. अब जब वो अपनी मम्मी को देख रहा है इतनी देर के बाद, तो so many pent up emotions जो उसको निकालने हैं वहां पे. और हम एक नॉर्मल, let us for a while forget child and a parent relationship. Let us think of an adult relationship here. When we fight with our partner, isn't it कि हम उनको पूरे दिन we are waiting. The minute the wife or the husband steps in and we start cribbing. हुआ है ऐसा? Cribbing or maybe emotional went out हो रहा है, पूरे दिन तो कुछ नहीं हुआ, अचानक से ही उसे देख के क्यों ऐसा हुआ? You could have messaged, we could have called and shared the same, but we did not do that. We waited for that person to come and then share whatever emotional whirlpool that we were in. It is same with the child. It is same with the child. So जब ये बच्चा कहे हमें I hate you, इतने strong words with strong emotions use कर रहा है, so instead of overreact, एक बार तो दिल ही बैठ जाएगा कि अरे मेरा बच्चा मुझे ऐसे क्यों बोल रहा है. So instead of overreacting, we can say, I know you are very angry. Let us think about words that do not hurt deeply. अब उस समय या तो वो सुन लेगा
या वो नहीं सुनेगा, और वो बैक आंसर कर सकता है क्या कि गेट आउट ऑफ माई रूम. It is okay. We should actually get out of the room. And we should quietly say that I think you need some space right now. So get out of my room के लिए एक better word हम जो बच्चे को सिखा सकते हैं वो है I need some space right now. It is more appropriate and calm also. Now, when we say this, we leave the room, and before leaving, we also have to say, whenever you feel like sharing, I am just around. तो इससे बच्चा अपने आप ही उसको एक कूलिंग टाइम भी चाहिए होती है. बच्चों को ज़रूरी नहीं है कि अगर कुछ उस समय बिगड़ा है तो उसी समय ही हमें उसे ठीक करना है. Some things needs to be mend after some time. ठीक है. तो इन अ रिलेशनशिप अगर बच्चे को हमने बोला you should apologize first, and then the child is saying she started it, तो यहाँ पे हमें बच्चे को ये सिखाना है more than our ego, connection matters. In a relationship, connection always matters more than our ego. And it's not just in a parent-child relationship, it is in every relationship under the sun. Now, coming to the, अब ये बच्चे थोड़े और बड़े हो रहे हैं, झगड़े और थोड़े बड़े होंगे, मुद्दे बड़े और होने वाले हैं इनके, अब ये छोटी छोटी चीज़ों पे नहीं लड़ते हैं. So coming to teens and pre-teens. So अब जब ये फैमिली कॉन्फ्लिक्ट्स रेपिटेटिव हो जाती है तो एक छोटी सी चीज़ जो काम आ सकती है यहाँ पे कि एक फैमिली मीटिंग मेथड कर सकते हैं हम. इफ वी सी रूटीन बिहेवियर, रूटीन पैटर्न ऑफ फाइट्स and disagreements, so tell them that today we have a meeting at so and so time and it is our family meeting time, your presence is important. तो बच्चों को important feel कराना बहुत ज़रूरी है यहाँ पे. So we are going to explain them the purpose कि हम क्यों मिल रहे हैं, and we have to also set the ground rules. If I want to say something, nobody interrupts. When you are saying something, nobody interrupts. We hear everyone. There is no interrupt. Everyone gets a chance to speak. We reflect on their feelings. If need be, we write their feelings, we write the reason, we write the causes also. And then we invite solutions. Now, this is the key point. ये हमारा जो हम कहते हैं ना हुक्म का इक्का है. Invite solutions from the children first. कि ऐसे सिचुएशन में अगर ये कॉन्फ्लिक्ट हुई है तो क्या बेस्ट पॉसिबल सॉल्यूशंस है. व्हेन चिल्ड्रन क्रिएट सॉल्यूशंस मतलब वो जंग हमने ऑलरेडी जीत ली है. एंड देन टुगेदर वी चूज दैट सॉल्यूशन if we feel it is right, but let the solutions come from the children. Children will 100% cooperate more in the solutions that they help to create. Now, I will take questions here. We've come to the closing of the session. I want you to write in the chat box one thing that you would change today after this session. That one change you're going to bring after today's session. अभी जो हमने इतनी देर बात की उसमें से कोई एक ऐसी चीज है जो आप अपने पेरेंट चाइल्ड रिलेशनशिप में लेकर आएंगे, कोई एक चीज जो आप चेंज करके लाएंगे. टोन ऑफ टॉकिंग, सभ्यता सेज एवरीथिंग, कंपैरिजन स्टार्टिंग फैमिली मीटिंग टाइम, वंडरफुल. पोलाइट डायलॉग यूज करेंगे हम डेफिनेटली. विल लिसन मोर एंड देन विल गिव टाइम. फैमिली मीटिंग्स यूजिंग वर्ड्स माइंडफुली. Fantastic. I am so happy and I feel so fulfilled after 50 minutes of delivering ki I'm able to help you in a little possible way that I could. Now, my final message to all of you here is every relationship has conflict, not just sibling relationships.
What matters most is, can we return to connection after conflict? Can we return to connection after conflict? The goal is not raising children who never fight. This can never be a goal. The goal is raising children who know how to reset, repair, reconnect, and return to each other after difficult moments. I'll repeat that for you all. The goal is raising children who know how to reset, repair, reconnect, and return to each other after difficult moments. One day, we may not stand between our children, but the relationship they build today may become their emotional home tomorrow. I will show you one funny clip. हम बच्चों की लड़ाई में आमतौर पे रेफरी बन जाते हैं. Vinita, you have 3 minutes left. Yes. हम बच्चों की लड़ाई में आमतौर पे रेफरी बन जाते हैं. One second. लेकिन रेफरी बनने के बाद क्या होता है वो दिखाती हूँ. म्यूजिक बड़ी जानी पहचान है, राइट? One more time. बच्चे है ना झगड़ लेते हैं और हम रेफरी बन जाते हैं और उसके 2-3-4 मिनट के बाद में वो बच्चे वापस आपस में बात करने लग जाते हैं. तो यहाँ पे बुरा कौन हुआ? पेरेंट, रेफरी. सो वी हैव टू बी वेरी माइंडफुल कि हम जज बन रहे हैं, रेफरी बन रहे हैं, किसी बच्चे की साइड ले रहे हैं या नहीं ले रहे हैं. Okay, so in the chat box, Miss Vaishali has shared my Instagram handle. If you want more parenting insights, please follow the Instagram handle. Click on it, follow it, and we'll be sharing a parenting handout जो आज हमने डिस्कस किया है. उसके लिए आप लोगों को एक हैंडआउट भी होगा. whatever techniques and whatever words, framing, reframing, resetting that we can do with our children, you get a complete handout for the same. Also, if you had gained a little bit out of this session, there is a Google My Business handle link shared in the chat box. Please drop a review. It makes a lot of difference to us. We try and bring in more such sessions to you. Stay tuned. Right after this at 6 p.m. we have Guftagoo coming up. Guftagoo is a talk show by Carnival of Hope where we discuss important topics, mostly the topics which are a taboo in society to discuss about. And today's discussion is about POSH and POXO, which is a very important topic for parents, teachers, and individual to understand. Don't forget to join in right after this session, Guftagoo. Thank you so much for being a lovely, lovely audience here. Where is the talk show? You can go to Deep page, DEEP on Facebook, and it will start in a minute now. Thank you everyone for being a lovely, lovely audience. I hope Thank you so much. you have followed my Instagram handle, dropped a little positive feedback of what you've learned in here. On this note, we'll close and join Guftagoo right away. Thank you so much. Thank you for the session. It was a lovely one. Thank you so much.
Thank you so much, ma'am. Thank you for joining in. Thank you, So we do Vinita. not have a certificate for Deep Parenting League. We have certificate programs for attending Teach Grow, which is for teachers, which is we have a series of 12 sessions, and teachers who join in those programs get the certificates. For DPL, we do not have a certificate. Thank you so much, ma'am. Bye. Thank you so much. Follow me, we're signing out. Much. Yeah. Follow me. Are we signing out? Yeah, please leave the meeting. It will be stopped and the recording will be done. Very insightful session.